Kidam tang chiti ni phai krihinia ni Guwahati rong sopia long ke paman pon our talent of Assam surihini ra ing kore hinia long Karbiang long penta kilun ke kan pen pang e parlak anathu chepati donsi bangner ke batum nong e chepalong donsi Karbiang long angkang pia phan mesena nong nam ewan pilo bang sojok kidam tang chiti ni phai krep horni Karbiang long Artists Association atung pen ning karong chepaklang donsi bangner ke batuma phan kar chojai mek kedeng pon Karbiang long ari soejang lapen mumar atum chot kalisi sang pimar mate pimar atum ta ke thekason do piktang no kilun ke kan pen chenglok pang e parlak anathu kengkam kache jordan pen penangan atum Karbiang long angkang pia phan penangan anong nam kimi ikewan pia phai do piktang lo lason si kedam tang chiti ni phai kre hiniar ni Guwahati rong supia long ke paman pon our talent of Assam along sang pi dimi hansepi model pen japon si kaddo kave bang trainer ke batuma phan labang so kachepati along japon pen pachepati dundo halabang solong kilun ke kan pen chenglok fashion show mate pang e parlagana thu setame chepati dun pen kaddo kave bang ner ke batum ke hai anu e chepalong dundo bang solam arjulong si ningkarong chipi pen Karbiang long Artists Association atum chepatir pipon si kedam tang chiti ni phai krep ho arni Karbi People's Hall taralang so clock tawara theng no along nong e kachepalong dun bangner ke batuma phan kar cho ajai me ding pon lo share di hun kam sapi laga brand ambassador pulo dance salong lahanong isi long dun lo lapena ko clear mina bongrungpi lalang lita fashion long si long dun lo lasi ini ngarong piglo Karbiang long pen no na dhu laso Assam long ke chepati long pen la an ke hai dun bangke ini ngarong meme lasi ile tum kabori le dulote badu sitame hai dun un la pen ke thek ason sitame talent sitame chepaklang dun thek lo pulote bang tum tanang hok la bangke pini thek dak lo lasi ile tum bor inangji owe kimi tum da bor inangji la pente nili ile tum angjir sangpi dimi hanse pi phan choropar ini karong ni kang samhe choropar lo alang li bang sa birta ke menang pi thek ajok kurwang thualang liphan an sose arnam herjume padunang lasong tha kewang jilang arni sitame mesen state level national level kachepate kilun ke kan punon fashion punon kapre lason kachepate dolo plote lason birta ke me ako nang pi thuberja phan alang liphan kurwang thupa jirlo la kachepate long ki haiduna tuma men lake lun kilun kachepate long pen manai hansepi winner Ponchumi Milikpi first runner up lapen Revoti Bepi second runners up anu e chepalong dundu lason thak thaksi ke kan ka chepati long penta Clarjur Bepi winner lapen fashion show long setame ke hai anu e chepalong dundu lapen Jyotirmoy Daimari dance winner lapen Serdihun Kramsapi brand ambassador dance anu e chepalong dundu pang e parlak sangpi mara long pen ke hai anu e lake sangpi sima teron pi pensi chepalong dundu lapen sowar luang bong pen clear mina bong rumpi pensi ke hai anu e chepalong dundo bang sokar cho ajai megalong Karbiang long Artists Association amai pu sart herong pi kongchun bang bipul terang atum pen chenglok pinangan song along klem bang phubang phetum chetong dunsi mesen pen joy mek pachun pong news report Karbiang long live